Pensaun mensál vitalísia ne'ebé prevee ona iha proposta Orsamentu Jerál Estadu tinan 2026, sei lori ba Parlamentu Nasionál hodi halo diskusaun. Ministra Finansas hateten, iha elaborasaun proposta Orsamentu Jerál Estadu tinan 2026, governu prevee ona proposta orsamentu ba eis-titulár, eis-membru governu no eis-deputadu sira, tokon lima resin, maibé hafoin Prezidente Repúblika promulga ona lei ne'ebé revoga pensaun mensál vitalísia, verba ne'ebé prevee ona sei lori ba Parlamentu Nasionál hodi foti desizaun tuir kompeténsia Parlamentu Nasionál tanba la biban ba governu atu diminui proposta orsamentu ne'e. Orsamentu ne'e ami hodi, ami tenke hakerek ho livru sira-ne'e hotu. Entaun ohin ami mós hato'o ona ba Konsellu de Ministru katak orsamentu ne'ebé ba pensaun vitalísia prevee hela, iha dalan ida fali ba, depois de tama iha Parlamentu, bele halo proposta ka oinsá para atu haree asuntu ida-ne'e. Ha'u hanoin tanba tempu, deskulpa, tanba tempu, ami la konsege altera, tanba hanesan ohin ha'u dehan. Kuandu altera ba lei, ami tenke altera mós livru sira-ne'e, entaun la biban para atu, tanba livru balu ami komesa ba imprime ona. Entaun ami hodi ona mai Konsellu Ministru, ami mós informa ba Konsellu Ministru katak ba orsamentu ne'e alokadu ba pensaun vitalísia sei kontein hela iha Orsamentu Jerál Estadu 2026 nia proposta. Ne'e, ba ha'u hanoin ne'e Parlamentu depois kuandu ba iha ne'ebá, Parlamentu mak sei deside orsamentu ne'e ba iha ida-ne'ebé ne'e ka. Atu hasai ka ou atu koloka fila fali ou atu redús tetu ne'e kompeténsia depois Parlamentu. Bainhira konfirma kona-ba orsamentu ba tinan ne'e, ne'ebé mak prevee ona ba eis-titulár, eis-membru governu no eis-deputadu sira, governante ne'e hateten, bainhira lei ne'ebé revoga pensaun mensál vitalísia entrada em vigor, automatikamente Ministériu Finansas sei la transfere ona osan. Ha'u hanoin kuandu lei iha ona, Ministériu Finansas tenke kumpre tuir saida ke hakerek iha lei. Automatikamente kuandu lei ne'e entra em vigor, Ministériu Finansas la iha baze atu selu sein baze legál ne'e. Iha tersa semana ne'e, governu aprova ona proposta Orsamentu Jerál Estadu ba tinan 2026, ne'ebé aprezenta husi Ministra Finansas Santina Cardoso, ho montante globál konsolidadu dolar amerikanu biliaun 2 resin. Aderto Ximenes, Simão Ximenes, GMN.